E hanepī katoa ana ngā kaiako me ngā tauira o Te Kura o Ngā Kākano o Te Kaihanga i te katinga o te pūtea e tū tonu ai tō rātou kura. 19 tau tērā kura e mahi ana i tāna mahi, engari nō nō te rā nei ka hui tōna hapori ki te poroporoaki ki te tangi ki a ia. I reira a Pere Wihongi. Hūtia te rito o te harakeke. Kei hea rā te kōmako e kō. Ki te tāhu me rongo mai ki ngā tangi a ngā tauira, a ngā mātua. Hāpaitia mai ki a mātou. Kua 19 tau te kura nei e whakahaerehia ana, Engari nō te rangi nei kati ai ngā tatau. Kua whāwhauri mātou i te rongo ki tēnei aukatinga i te mea he mea tino ohorere. Well, Ngā Kākano to me, it's like, it's like home really, like it's a Christian kura and bilingual kura and honestly they just like accept anyone and everyone. Ki mai te kōrero a tā te mātua tūpuna, anō te pai, te ahuareka, te nohonga o ngā tuakana me ngā teina i raro i te hakaaro kotahi. Ko taua āhuareka e rāngona ana, ko te hokinga mai o ngā tauira o mua ki te awhi i a rātou teina. Anei mātou ngā tuakana mō rātou, ā, hei, hei ārahi i a rātou, engari, ā, āe, pōuri ana te ngākau i te mea kua tae te wā mō te mutunga. I love you guys all so much and honestly like we'll always be together like we always say once kākano always kākano. E rangirua ana ngā whakaaro i tēnei wā tonu mō te take kua kati te kura nei, Heoi he ai ki te Minita Take Mātauranga. Kia mōhio mai tātou, mai rānō ka tuku rawa ki tēnei kura. Nāianei, ā, koti tērā mahi, kāre e taea tēnei kura. Ko te, ko taku tino hiahia, kia tere te, te haere ēnei tauira ki tētahi kura kē. He whakaaro kāore anō kia tau pūmau ki roto i ēnei, engari kua waiho mā ngā akoranga tonu e ārahi ki tua. Koi warewa ngā tikanga o tātou mātua tupuna. Ehara i te tino tau, engari kua tau ki te pīnati, engari ehara ki te wairua. Kua pāpāuri tonu mātou. Tēnei te tīmatanga ki tōku nei whakaaro. I te hinengaro anake. Engari ki tōku nei nākau, kāre taku hiahia ki a aukati. E moe ana koe. Kua heiti te matakahi, ā, ka pākarukaru e mātou te totara. Nā reira, ai, tū tonu te kākoanatanga. Kia ora. Hei awhi mai. E kore e kite te tupunga o ēnei kākano ki tēnei kura, engari e whakapono ana ka puawai tonu. Hei te pō nei ka hui tahi ngā whānau o te kura kia wānanga i te huarahi whakamua. Pere Wihongi, Te Karere.